swyddog dysgu gyda Amgueddfa Cymru, a heddiw dwi am ddangos Gweithgaredd Synhwyraidd iddo chi I blant o unrhyw oed o 6 mis lan at oedolion, a dyn ni'n mynd I gwneud tirlun artig. Felly, neithiwr, nes I llenwi sawl pot fach gyda dŵr a rhoed o'n y rhewgell. Felly, mae gyda fi pot fel hwn, chydig o roi fach, a hefyd nes I llenwi bag plastig a gwthio fo I mewn i'r rhewgell I creu siap organic, a mae hyn yn mynd I fod fel iceberg. Mae hefyd gen I bach o ddŵr, disgwyl ar gyfer rhoed y tirlun ynddo fo, a lliw bwyd gwyrdd, does dim angen hon, ond mae'n gallu gwneud y bach mwyn hwyl. A hefyd mae gen I ychydig o pengwyniau fach yn hyn. Os mae gyda chi unrhyw tegannau arall o'r artig, polar bears neu unrhyw beth, then gwych. Y peth cyntaf dwi'n mynd I wneud yw rhoi'r ia I mewn i'r disgwyl. Nesaf dwi'n mynd I adio chydig o dropiau o lliw bwyd gwyrdd I mewn i'r dŵr yma. A wedyn rhoed o I mewn i'r disgwyl. Yn olaf, dwi'n mynd I adio'r pengwyniaid. Felly, os chi'n gallu gweld, mae gen I iceberg mawr, dŵr gwyrdd, pengwyniaid yn nofio, a dych chi'n gallu gweld y siapiau o fewn yr ia. Dyma Emrys, mae fe'n 1, a mae fe'n mynd I chwarae gyda'n tirlun artig ni heddiw. Da iawn! Mae hyn yn gweithgaredd synhwyraidd, sydd yn meddwl bod plant yn defnyddio synhwyraidd nhw I ddysgu. Mae hyn yn defnyddio sgiliau fine motor I dal yr ia, mae fe'n slipio allan o'ch dwylo, mae fe'n anodd I pigo pethau lan allan o'r dŵr. Yn wych ar gyfer sgiliau iaith. Diolch. Mae Emrys fan hyn yn amlwg bach yn ifanc, ond gyda plentyn hŷn, gallwch chi siarad am sut mae pengwyniaid yn teimlo, os mae fe'n oer, sut mae'ch dwylo chi yn teimlo. Da iawn.